Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui veuꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ te leh nawˇ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, August ha pa 21 nyi, shiˉ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 maˬ, 119 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ. Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ shiˉ shiˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo k'aw lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te teh taˍ leh bon maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh co ha toˇ ve, co ha yaꞈ k'aw toˇ paˍ teˇ g'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ laˬ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na, bon hkawˇ kaˇ kaꞈ maˇ na yuˬ, shu mawˇ hk'awˇ ve, haiˬ ve te ve, a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ suh k'o hk'awꞈ gaˬ tuˬ le. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ ve tiˉ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ miˍ kaꞈ maˇ suh, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ maˇ suh. Awˬ pfuhˇ ma aˬ miˍ chiˆ jaˇ k'o suh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma maˇ suh, chi awˬ pfuhˇ ma maˇ suh k'o g'aˇ hteꞈ cheꞈ tuˬ ve, aˬ miˍ chiˆ jaˇ ve maˇ suh, aˬ miˍ kaꞈ maˇ suh, awˬ pfuhˇ ma maˇ suh, co ha kaꞈ maˇ suh, a shaꞈ maˇ suh, teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ, chi hk'e ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ lo gaˬ tuˬ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ. Nawˬ hui kaꞈ yawˇ a shu hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, aˬ mvuhˇ bon yehˬ hpehˇ k'o teˇ g'aˇ le le nyi aˉ leh k'oꞈ-e tehꞈ k'oˆ leh bon maˍ ve ceˇ. A shu suh ve lehˬ, suh hkawˇ maˇ kaˇ yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ le le dawˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi suh ve a shu naˬ shiˍ gaˇ ve pa taw bon maˍ peuˬ bon yehˬ hpehˇ leh, k'aw hoˆ yehˬ piˇ leh ca nyi la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi aˉ k'o, a yiˇ maˇ taˍ ve chaw k'o g'uiˬ aˉ ve chi hk'e te mawˬ k'aw te mawˬ leh g'uiˬ leh k'oꞈ-e ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mehˆ hpfuhˇ dawˬ tiˆ te leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haw ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le, k'aw awˬ hoˆ yehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ g'a ve mehˆ g'euˆ lonˉ teˇ baˆ kuiˬ a piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw chi a shu le haˉ nyi laˇ k'oˆ ca nyi k'o, nawˬ nyi k'o nawˬ mawˬ ve, ngaˬ nyi k'o ngaˬ mawˬ ve, hto ngaˬ hui meh G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e ceh ceh kaꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve nyi ma k'awꞈ pa la leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 23 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˬ taˍ ceˇ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ meh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ chi a shu htaꞈ te ve le. G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ, ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ hkawˇ maˇ nawˇ, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ yaꞈ hkawˇ maˇ nawˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, shu maˇ shiˍ dawˇ leh beh faˉ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ leh, tawˇ pa haˉ a poˍ yaw maˍ hk'ai maˍ piˇ leh, chi hpaˇ lehˬ nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ te ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le? Maˇ k'oˆ chehˇ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ. A shu htaꞈ te yaꞈ ve le. Baˍtaˍsheˍbaˆ te yaꞈ ve, Uˇliˇyaꞈ te yaꞈ ve, Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ yawˇ te ve, Baˍtaˍsheˍbaˆ yawˇ haˉ chawˇ te ve. Chi pa taw Daˍviˆ te yaꞈ ve lehˬ, Uˇliˇyaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ yawˇ te ve, yawˇ G'uiˬsha te yaꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ, Oˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te leh, yawˇ ve miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ law maˇ k'oˆ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ te yaꞈ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, chaw yaˇ htaꞈ te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaꞈ ma te piˇ chehˇ le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ te piˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ nawˬ te yaꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve, shu htaꞈ nawˬ k'oˆ yaꞈ k'o G'uiˬsha k'oˆ yaꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve chaw shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh lo gaˬ la htaˇ, awˬ pa lawˬ hkawˉ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ ceˇ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ te yaꞈ ve le? Awˬ pa ceh te yaꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ pa ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ leh, awˬ pa ca g'a ve hpu shi awˬ pa maˇ suh sheˍ kaꞈ awˬ shiˉ lawˬ yuˬ leh k'ai ve. Oˇ k'o, yawˇ maˇ g'a keunˍ ve, maˇ g'a cawˇ sheˍ ve awˬ shiˉ htaꞈ yawˇ lawˬ yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ sheˍ leh, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh nyi hk'aˇ suh leh te ve, awˬ pa e uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ ve hawˉ lo maˇ chehˇ ve, awˬ pa hkawˇ maˇ na ve, awˬ e hkawˇ maˇ na ve, shaˍ shaˍ laꞈ ma hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve law chi ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ve, shaˍ shaˍ laꞈ ma hkawˇ maˇ na ve, awˬ pa awˬ e geh maˇ g'a keunˍ ve mawˇ a yuˬ ve, awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve mawˇ a hk'awˇ ve, maˇ shiˍ pa te yuˬ leh hk'awˇ hawˉ lehꞈ ve te ve, hk'a peu-eˬ a shu htaꞈ te chehˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ chi, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ leh, awˬ pa awˬ e maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ kaꞈ maˇ na leh, kaoˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ leuˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ ka naˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Pawˇluꞈ, Pawˇluꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ hk'a ceh ciˍ yanˍ laˇ ve le k'oˆ ve, nuˇ juˇ tuˬ ve aˉ taˍ htaꞈ nawˬ juˇ ve leh nawˬ naˬ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ a shu le k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ a htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ jaw. Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, htaꞈ pehˍ paˍ kaꞈ Pawˇluꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh teˇ nyi le le venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ maˇ paˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh k'awꞈ taˆ peuˬ-e k'o hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi lehˬ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ paˍ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, jawꞈ hpehˇ ve, hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw lo k'ai ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ fawˉ mehˍ tuˬ, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ k'ai leh g'aꞈ hpfuhˆ leh tiˉ pehˍ tuˬ, maˇ heˆ k'o htawnˍ hk'aw hpeh keu tuˬ k'ai ve, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ maw piˇ ve, Htawnˍ ma pa taw ngaˬ htaꞈ hk'a ceh ceh fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ a shu le tehꞈ na htaˇ, Ngaˬ Yeˍsuˆ yoˬ. K'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ te laˇ? Maˇ te. Yeˍsuˆ awˬ to peu hteˇ maˇ te, a shu htaꞈ te le? Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te yaꞈ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve maˇ k'oˆ, maˇ k'aw-a ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˍ tzuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ peˇ leˆ, hkui sheh teˇ kaˬ, awˬ g'uˬ tehˆ teˇ kaˬ, nyi ma shiˍ teˇ kaˬ hpehꞈ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ tuˬ te ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ kuiˬ gaˬ ve yoˬ. 68 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ nyi piˇ ve, maˇ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ nyi ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ga ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ tawˆ-e ve hk'e le. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw lehˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ tuˬ ciꞈ yehˬ fawˉ mehˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ chehˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a lehˬ nyi leh ga piˇ te piˇ ve k'o, oˉ k'oˍ pui ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te chehˇ ve, daꞈ ve te piˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ daꞈ ve te piˇ ve, te yaꞈ piˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ k'o ngaˬ te laˇ ve, maˇ te piˇ k'o ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law Yeˍsuˆ. Hkehˉ chaw hpehꞈ ve, awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, naˬ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te piˇ k'o ngaˬ te laˇ ve ceˇ. Maˇ te piˇ k'o ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, laꞈ mehˍ hpawˇ chehˇ, nawˬ hui aˉ cheꞈ awˬ moˍ geh chehˇ k'oˆ leh fuiˍ baˬ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ yaꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yaw yaꞈ ve, te yaꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve law. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha te yaꞈ ve venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, biˇ ve chaw, k'aˍ ve, ngeu ve chaw, g'uˇ ve chaw, paw sha jaˇ ve chaw leh lawˬ lehꞈ paˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve chaw leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ yaw yaꞈ tcuh, taˇ te yaꞈ tcuh, taˇ dawˇ yaꞈ tcuh. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, te yaꞈ, dawˇ yaꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw k'o, chaw yaˇ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yuˬ law k'o, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve, peuˬ k'o hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suhˍ iˉ bon lawˬ ve htaꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo te tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ e ve maˇ k'oˆ, online Zoom awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh bon g'a lawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ htaˇ, ngaˬ hui kaˇ taˍ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ, maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ leh, nawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ga laˇ sheˍ. Taˇ taˍ luˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai gaˬ leh bon yehˬ bon g'a lawˬ e ve, aˉ hk'aw ceh chehˇ leh bon g'a lawˬ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ teˇ nyi ma G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ lo g'a chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ leh, bon lawˬ ve htaꞈ maˇ bawˬ ve, bon lawˬ ve kuiˬ teˇ pawˆ le gaˬ ve k'ai ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ, G'uiˬsha ve bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpaˇ leh co co uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ